Ahoi kõigile head seda aastat, sest nüüdseks ilmselt seda uut aastat enam soovida ei tohi, aga loodame, et teil läheb sama hästi kui meil ja me ootame teid kindlasti külla, mis iganes teie soov siis on ja mida te auto juures tuunida tahate. Aga ma mõtlesin, et tulen vaatan jälle, mis Tõnn ja Kaspar teevad siin, et praegu hetkel neil mingi metallitöö plaanis ja kuna Mallort tänasel päeval on kuskil Tais päikese all, siis Tõnis põhimõtteliselt täidab ka siis Mallorti seda rolli, istub ees ja joonestab, möllab seal arvutis ja samas võtab siis kliente vastu ja need, kes tahavad autosid tuunida ja Tõnniga kohtuda, sest et Tõnniga kohtumine on peaaegu võimatu siin majas, siis tulge praegu ja jooske, sest et ta istub meil seal leti taga ja saate võib-olla äkki mõne küsimuse küsida ja võib-olla ta vastab ka teile, seda ma ei garanteeri, aga Tõnn, kuule, tere! Uueks aastaks soovid oma bändidele ka midagi või? Head uut aastat! Nüüdseks võib-olla seda, aga ei ole hullu. Tõnn teeb välja ka hea meelega. Kuule, aga mis teete? Te praegu selle träägipilliga, ma saan aru, et käib siis Kaspariga siin kibe töö. Jah. Kaspar tavaliselt ehitab mootorid, aga praegu võtsid träägipilli ette või? Kiireks läheb sinna, on ju? No, iga mees peab natukene ikka näppu külge panema. No jah, igaüks paneb oma panuse sinna sisse või siis küüneviha. Küüneviha, jah. Jah, aga kuna Tõnn on ees, siis auto peab ju kevadeks valmis saama, siis ma saan aru, et igaüks panustab midagi. Nii, see on see kurikuulus vaheplaat, millest me rääkisime. Käigukast ja mootor lähevad selle plaadi abil siis omavahel kokku ja ka kere külge siis kinni. Mis alumiinium see on, see tead Tõnn või? Ma arvan, et see mingi 6000 seeria oli. No see piisavalt kõva, on ju? Polegi oluline. Jah, no see on piisavalt kõva juba ja esiteks see töötab üldsegi selles suunas, nii et ei olegi vajadust, et ta peaks olema väga kõva materjal, aga keermed sellegi poolest ei panda otse alumiiniumi sisse, vaid pannakse siia siis... Ülsime ära. Ülsid ära, jah? Ülsime ära keermed, jah. Aga miks sa ülsid, et see käib ilmselt mitu korda hooaja jooksul lahti? Hakkavad ju kogu aeg siin masinatega, püssidega, kõike lastakse siu. Sisse välja, siis alumiinium ei pea seal kuigi kaua vastu. No arvata võid, jah? Just. Kuule, aga mis Kaspar teeb? Näita Kaspar, mis sa teed? Püksivööd tegin, jah. Kuule, aga kus kohas need metallid lõigati? Meil on siin hea koostööpartner, kes meil lõikab. Tõnn! No võt, ma tegin testi küsimuse. Laserline on see, kes meil kõik metallitükid praegu lõikab. Ja Erki on siis meil alati abiks olnud ja toob meile juppe ja vaatan siin Kaspar on omavahel tükid kokku keevitanud. Jah, see oli siis 1, 2, 3, 4, 5 jupist oli. Et... No ja see kere lihtsalt ei sobinud selle mootoriga, on ju? Ja selles suhtes, et oleks nagu viisakam ja tugevam see raam, et Tõnni idee oli see, et mootori saaks koos selle alumiinium flexplade'iga koos ära võtta, et siis oleks nagu lihtsam, et sa tõstad mootori see flexplade'iga siia peale ja siis sees poolt keerab boldid sisse, et oleks võimalikult kiire ja mugav seda mootorit maha võtta, kui on vajadus. Ja ta näeb ikkagi palju viisakam välja. Ja turbo jääb siis meile siia? Jah. No õige. Ja selle sama plaadi külge läheb siis see alumiiniumplaat? Jaa, et see on kõik nüüd torude külge kinni keevitud igal pool, et siis on nagu tugevam see koht kõik. Tahad midagi rääkida kaasa või? Ja siin ennem oli ehitatud niimoodi, et see alumiinium midplate oli siis nii-öelda üks kere osa. Et oli ka siis need kere detailid olid alumiiniumplaadi külge midplate'i külge kinni pandud, aga me teeme ikkagi ta niimoodi, et ta käib koos siduri ja midplate'iga ära, et saad ära võtta. Nüüd keevitame need kere detailid siia selle vöö külge kinni, et just siia pealegi. Siis teeme poltühendused ja ongi kõik, et võtad sees käigukasti lahti ja samas kohas lased ka mootoripoldid lahti, nii et võtab ühe poldi külge ja siis saab seda isegi ka mootoripukina kasutada, kuna ruumi siin on ja
alt ja ülevalt saab kõik ju paljaks võtta. No võt, läbi mõeldud kõik. Tegelikult see kogemus on meil enda võidusõidu ajast juba, et asjad peavad lahti käima nii, et võimalikult suure tükina tuleb kõik ilusti auto küljest lahti ja samamoodi ka komplektsena tagasi, et ei peaks hakkama igat detaili eraldi lahti keerama siin vahel, kus ei ole ruumi ja samas ei ole mingit põhjust võtta turbot kaasa, siis sa lased ühe klambri lahti, turbo jääb koos summutiga paigale ja kui samas on turbot vaja vahetada, siis sa lased ainult turbo lahti, klambri lahti ja sa vahetad turbo ära, nii et see on selle asja eesmärk, ma saan aru praegu, aga mis sa veel teed, kui sa selle osa valmis saad? Hakkad mootorit ehitama? No kõigepealt tuleb mootor siia peale panna ja hakata sobitama. Jah, see vana mock-up on meil tegelikult siin olemas. Ja nüüd ma saangi näidata, nüüd on siis see, mis ma juba näitasin, me avaldasime selle mootori margi, see on siin, turbo on siin, nagu te näete, aga siin kastis on ju eriti popid tükid, kuule, Tõnn, tule näita. Tule näita, mis me tellisime ja miks me üldse tellisime sellised detailid. Tegelikult on ju turul mitmeid pakkujaid. Jah, on mitmeid pakkujaid. Kui nagu on igasuguseid ehitusi, see on nüüd siis niimoodi, et ikkagi voolikutega ühendused, aga on ka siukseid tooteid, millel on pump on otse siis integreeritud. No ühesõnaga tegemist on kuivkarteri süsteemiga. Jah, see ka siis ütleme alguseks ära, kes veel pildi pealt aru saanud. Kuivkarter. Aga hooldusmugavuse pärast on natukene parem, kui pump on eraldi nagu selles karteri põhjast. Ja selle piltide järgi nagu vaadates selle Magnuse süsteemi kasuks nagu rääkis ka see, et siin on väga kitsad nagu bracketid, mis viivad selle pumba nagu väga ligidale mootorile. On seal see adapter või? Jah, see adapter läheb ta on hästi kompaktne. Jah, ta teeb selle nagu, ta läheb nii vidigi, et isegi siia ta jääb nagu selliseks kompaktseks. Teistel kõigil olid sellised piltide pealt vaadatud suured adapterid, mis viisid selle kuivkarteri pumba hästi kaugele. Aga kuna sellel autol on siis see roolijuhtlatt tuleb siit ülevalt alla, siis ta peaks olema võimalik ligida. Ega neid asju on väga raske nagu siin ennem käidi piltide pealt vaadata, et umbkaudne visioon peab olema, aga kui ikkagi reaalselt külge paned, siis on ikkagi näha, et kuhu see nüüd asjad nagu jäävad. Et see pump on veel 3D skännimata, aga selle vasti paneme ka pildi peale, nii et siis on nagu sealt ka näha, kus ta nagu on, sest et 3D skännimisi saab ka sellepärast nagu ära kasutada, et kunagi on vaja mingit juppi juurde teha, siis ei pea enam autot omama, vaid teed arvutis ennem valmis ja siis panete plõkskildi külge. Ja, aga siis põhi on siis meil voolikud tulevad kõik torudega. Jah. Näita seda ka. No see on otseselt nagu siit seda osa nagu näita seest, see on seest päris niisugune tavaline, eks ju, siin ei ole erilisi mingisugust vaheplaata. Ei, siin ei ole, siin on selline väike koori ja plaat siin ongi, et mis see nagu põhja siis nagu läheb. Midagi erilist ei ole, aga ta üpreski... Aga võrku ka ei ole või on voolikute vahel käivad adapteritega võrgud või? Selles mõttes need AN-ide küljes on, seal on need võrgud nagu olemas. Ainid lihtsalt valges just. Ja, et mingi suuremad tükid kätte saada, vaata, kui peaks midagi juhtuma. Jah. Võrgud on siin. Jah. Sest paljude komplektidel on seda, sest need võrgud on üldsegi, ütleme siis siin põhja sees. Aga osadel on siis selle AN liitmikede otsas. Näed, sa saad suuremad metallid kätte, vaata, kui midagi peaks plahvatama. Mitte, et seda peaks juhtuma, aga ikka tuleb ette. Torusüsteemidel on omad plussid ja miinused, et kui on integreeritud õlipann ja õlipump, siis on jälle see, et raske on õlipanni alt kätte saada. Voolikusüsteemi puhul on miinuseks see, et võistluskäigus peab mõnikord kiiresti midagi lahti võtma. Ja mida rohkem on ühendusi, seda suurem on risk ka. No, see selleks, aga tavaliselt, et kui need otsa ei lähegi, et siis keeratakse keermed kõveraks, aga siin on jälle siuke asi, et sa vahetad selle adapteri ära ja pole jälle midagi probleemi. Kuule, aga üks minu isiklik kogemus on selline ka, et kui põhja külge on integreeritud pump
ja peaks keps näiteks tahtma külla tulla välja mootori seespoolt, siis on väga palju kahju ka tegelikult, et ei ole ainult paar AN-i ja mõni voolik, vaid on reeglina ikka terve põhi ja selle pumba kinnitus ja suurem kahju. No ja alumiiniumkepsu puhul on see, et ta on nagu karastatud klaas, et see jääb sinna, raudkeps on siukene, et see lõikab mootori poolekski, et kui midagi juhtub. Noh jah, et kõik see on jälle tugev. See on ikka tugev tükk. Seda saab keevitada. No reeglina on see, et kui midagi juhtubki ja tuleb kuskil auk või mõra, siis pilletdetailidel ongi üks hea pluss, et sa võtad kätte, freesid augu suuremaks, keevitad augu kinni ka, et kui sellest kujuda jääb hoidma ja tal ei juhtu midagi sellega. Aga näed, siin on õlipumba adapter on ju, sest õlipumpa enam originaalpumpa ei lähe, siin on filtrid, komplekt, millega viiakse siis filterväline ja siin siis on rihmaratas, mis läheb siis antitämperiga kokku. Ma saan aru, et siin peaks olema mingisugune hammasratas kuskil. Ei ole hammasratas siin. Võt see. Okei. See läheb veel antitämperi külge siia kuhugi. Mis vahetada? Ei ole, see on alles siin juppideks. Ja siis see asi hakkab toimima ja kui mootorit hakkab Kaspar tegema, siin pilletblokk tuleb ka veel ju välismalt ennem, ma ei tea, siin mingi 6 aja jooksul äkki või 2 ja siis hakkab kokku panema, siis ma näitan juba täpsemalt, kuidas see asi siin kokku jääb. Aga põhimõtteliselt on kõik asjad tellitud ju? No suuremad osad on tellitud jah, veel on kuivkartuli paak on veel puudu, aga noh, see on järel tellimuses koos siis kütusepumbaga, mis läheb siis kütusepump läheb ka veel selle sama kuivkartuli pumba otsa, taha otsa ja siia külge ja selleks on tegelikult väga hea ja konkreetne põhjus. Sul on üks rihm, sul on pumbad ühes reas ja kui rihmaga peaks midagi juhtuma või kivi peaks sinna vahele lendama, siis lisaks õlipumbale jääb seisma ka kütusepump ja see tähendab seda, et see automootor hetkega seisab ja kahju ei saa tekkida, vähemalt mitte suurt. Ja muud ei midagi, tulen jälle tagasi. Tõnn, mine nüüd ette ja kliendid ootavad juba. Tšau, lehva.